Вот эта левая сторона. Короленко нимо театрлэн азьвыл юртэз та вакытэ воксё лултэм шуын уг лу. Татын интыяськемын «Айкай» театр но йӧскалык лыдӟиськоннилэн ёзэсэз. Юртлэн ог люкетэз али уг шунтӥськы, ӟуч театрлэн бервылыз куштӥськем интылы укша. Али асьмелэн ужпуммы сыӵе шедьтыны та зданиез учкыса, тодӥськом, что вань основательный сыӵе бордоръёс, ведь кудъёсыз уг яра йӧтылыны, а вань кудзэ тупатъяны луэ на. И вот примерно всё равно асьмелэн ог мылкыдэ вуыны кулэ, кытынгес, маргес радъямын луоз, кытын творческой зонаос, кытын ужан интыос кулэ луоно ведь. Та пичи висъет бордысен «Айкай» театрлэн татын улон-вылонэз кутскиз. Коллектив будэ, соин инты пумысен шуг-секытъёс пумиськыло. Удмурт культурая центр кылдэмен артистъёс паськыт азинскон сюресъёс усьтӥськозы шуыса оско. Милемлы кемалась кулэ вал сцена, со сцена вылын кыӵе ке но лэсьтыны постановкаос, мургес, шуом-а, мар-а, постановкаос лэсьтыны. Соин ик милемлы со туж кулэ вал, ми туж шумпотӥськом, тӥни та тани югдур азинлыкез потэ ни шуыса. Удмурт культурая центрез кылдытонлы ичи дыр сётэмын. Соин ик матысь дыре кивалтӥсьёс выльысен ӝӧк сьӧры пуксьыса кенешыны кулэ луозы. Юртлэн луонлыкъёсызъя вань дэмланъёсты но ӵектонъёсты кыл кутӥсь ӧнерчиосты сётозы. Нырысь ик концепциез юнматыны кулэ, сое возьматыны кулэ асьмелэн главамылы, со мед эскероз, солы валэктыны пыр-поч. Собере ни лэсьтоно техническое задание, со техническое задание уж кутскоз ни проектно-сметной документация лэсьтыны. Улосвыл тӧро элькунысь лэсьтӥськонъя министерстволы удмурт культурая центр тупатонъя проектэз южтолэзёзь лэсьтыны куриз. Собере юртэз выльдонъя ужъёс борды басьтӥськозы. Татьяна Трофимова, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Роспотребнадзор первым делом это проверит, и всё. Если ещё задачу ставим, что мы должны будем сшить и для творческих коллективов кому-то.